Kia ora, ko Sharon Holt tōku ingoa. He aha tēnei? He waka moe. He waka moe. He aha tēnei? He ārai. He ārai. He aha tēnei? He matapihi. He matapihi. He aha tēnei? He kūaha. He kūaha. Hai. He aha tēnei? He whāriki. He aha ēnei? Ngā kī. Ngā kī ēnei. He aha tēnei? He tūru. He aha tēnei? He wira urungi. He wira urungi. He aha tēnei? He tātua. Tātua. Ai. He aha tēnei? He kāpata. He kāpata. He aha tēnei? Uh, he hāneanea, he moenga hoki. He hāneanea, he moenga hoki. He aha tēnei? He tēpu, ai, he tēpu iti. He pāparahua rānei. He pāparahua. Ai. Ngā rama, ai, ngā rama, raiti rānei. Whakakāngia, whakakāngia ngā rama, wetongia, wetongia ngā rama. Ai? Hmm. He aha tēnā rūma? He kīhini. He kīhini. Kīhini. He tiakahiko. Tiakahiko. He hautō, hautō, āe. He ngaru iti, he ngaru iti. He pouaka mātao, he pouaka mātao. Kei whea te rūma kaukau? Kei konei. Ah, he aha tēnei? He uwhiuwhi. He uwhiuwhi. Kei whea te wharepaku? Ai. Kei konei te wharepaku. Ai. Ah. He aha tēnei? He whakaata. He whakaata. Whakaata. Ai. He waka moe. He waka reo Māori hoki. Kia māhorahora te reo, here pū te rā. Ka kite!